Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar hodin hóbor loi, sirif diyan hóbor loi házir ówa giyé, beci no. Ekkán óilde Trump e Hamasore ar Middle East or mazé ziín musolman dec asé, híinore dómki diyé de yíanor babote de, ar South Korea r mazé ziín ekkán bil fas gorónor zoriya, kanun fas gorónor zoriya dhoóñr mamela óiye de yíanor babote onoráre hoiyum. Te ek lombor or mazé onora Trump or yían só, Trump e hoiyé de tweet gorí nizor zibá Twitter channel asé, mane Twitter asé, íba tweet gorí hoiyé de 20 tarík óite óite, sirif 20 tarík, aijja 5 tarík, 4 tarík soler, sirif 20 tarík óite óite mani Hamas e de zi zun Folostin, Israilor manúic ókkol ziañta dóri rakí diyé de asé, aññí mani, macor 20 tarík óite óite Hamas e zodi íin eri no de dóile, Hamas e zodi 20 taríkor bútore e macor íin eri no de dóile, dhoóñr mamela óibo Middle East or mazé oindarai, mani Middle East or mazé hálot beci bura óibo, dhoóñr mamela gorá zaibo, mani en hoiyóre Hamas or torfóttu, sorry, Trump or torfóttu, Donald Trump or torfóttu Hamasore dhoóñr dómki diyé tweet goríyore. Officially tu diyé de bái, eno officially ki, asól Donald Trump or galot hotá. Toi íbaye hoódde aññí, mesal íba to 2024 or mazé na mesal siṭot boibo. Aññí siṭot boibar agottú, aññí siṭot boibar agottú 20 taríkot, mani 10 din age zodi Hamas zodi hostage íinore zodi eri no de dóile, Middle East or mazé oin solaiyum en hoiyóre Hamasore, ar Hamasor ekzon no rakím, Hamas bekkún furai felaiyum en hoiyóre ei Donald Trump or torfóttu dhoóñr dómki diyé Hamasore ar Middle East or mazé ziín musolman dec ókkol asé íinore. Toi bái, Donald Trump zibá asé íba óilde zibá Biden sorkar ehón zaibogói 2025 golile, íbattú aró beci hótornak. Íba Jewish olla buli íbaye aró beci dhoóñr dhoóñr ham ókkol goré. Donald Trump e zendilla goijjé, Trump e, Donald Trump ze Biden e zendilla goijjé, yáttu aró beci support gorí zaibo. E zibá ehón Trump president bonne, 2025 boni zaibogói, íbaye aró beci support goré. Toi íbar lamta ziín dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé, neta ókkol asé, íin bekkún Jewish. Ziíne Israel support goré, íin óilde bekkún Trump o Israel support goré, Trump or lamta zedún ehón giya ókkol leader ókkol banadde asé, Trump or lamta committee banar, íin óilde committee manúic bekkún óilde Israel support goré de éilla community ókkol ítara banaiyé de. Etolla ehón agottún baró ehón support beci milibó háttú Israelottún. Trump or Amerikar support foóilattú aró. Foóila ki mille? Foóila hondilla gorí support goijjé Biden e? Yáttu aró beci support goríbo en hoilé onora báfor. E Israele ki hál goríbo Folostinor maincór uore? Buijjó né bái, ene hálot zeto teto hóraf ói zargói. Tobe South Korear ziyán mamela hoóir, onora muúntu zibá dekór óibo de South Korear president. Ehón zibá sorkar solar íba. Eçé onora yar uggúa zibá aiccé, íba óilde opposition, zendilla Sheikh Hasina hókumot solade thaimor mazé Khaleda Zia zendilla uggúa alok party accíl, zibá hókumotot no accíl, opposition. Endilla íba president, íba opposition. Toi South Korea zibá president ehón asé, oçá hottú, íbaye uggúa kanun bañdedde, kanun fas gorédde yían endilla hótornak kanun de, hondilla hótornak en hoilé, kanun íbar mazé zedún president or zibá opposition asé, íbar lamta zedún ki ókkol asé, endilla lamta MP ókkol asé, íbar opposition or lamta ham gorédde zedún manúic ókkol asé, bekkúnore dóri félai za. Mani democracy no, dictator. Dictator hoóde ek hátta gorí felon. Kanunor ek hátta, zendilla North Korea ye solar. North Korea mazé honó ki nái, vote nái, honó ki nái, raza nái ar. Ítar uore. Ei South Korea mazé en goríbolla buli kucíc goijjé de yíanolla buli ehón public ókkol endilla ar beci dhoóñr hótornak mamela soler ehón South Korea mazé. Tobe onora e sóbigán só sai, e sóbigán óilde South Korear parliament or mazé uçe buzíba boiçá asé, íba óilde president. E yían faisala goríbar thaimor mazé live faisala gorédde. Fura decor mazé emergency giya gorí diyóre. E yían ehón live faisala gorí féladde thaimor mazé. Toi ziín opposition leader ókkol asé bái, iín ammá dháke, sairó dháke sai táki bái faisala gorédde ín ammá. Toi nizoré nize ziyólot mazé gólibálla bóli honikka saibó né? Toi opposition ókkole zeto ma ekkán lora sola goijjé, Báttun militari ókkol ziín asé, fous ókkol zaiyóre, e South Korear ziyán ki asé, e palimen asé, palimenor mazé góli. Palimenot góliyoré, toi kintu aiccó honó kanun yían fas gorí nofaré. Kiyólla nofaré de óile hoilé, ze manúic ókkol asé, laif ham gorér duwa. Zettót mazé laif ham gorér manúic ókkole fura duniya, decór manúic ókkole dekér laif kanun yían fas goríbolla bóli ki gorédde, kucíc gorédde South Korear president ehón zibá asé íbaye. Zettót mazé kucíc gorér, fura duniyar maincé, beci decór beci maincé dekér. Toi dekér mottor manúic ókkole ki goijjé, baáre protest gorá cúru goijjé, ar bútore zaibolla kucíc goijjé, ar bútore opposition ziín lidar ókkol accíl, úneye ki goijjé, bútore endilla lorasora goijjé, lorasora goijjé, mane video ókkol bair goijjé, tará record gorí gorí bair goijjé mottor mamela zettót mazé beci gorom ói giyói goi. Ubaye to aiccó mani fas gorí nofaré, ziyán fas goríbolla sail, yían fas gorí nofaré kanun aiccó, kintu kanun fas goittó saigíl de president zibá asé, ehóno sorkar solede, kintu sorkar íba aiccó asé yá. Toi íbaye aró mumkin hótara gorí faré, mane sorkar íba dóu asé. Toi tor baade, so yar baade hondilla palimenor saidottu hondilla mamela, hondilla keén óiye de onora nize baade sosé video goiya. Toi íba situation endilla hóraf ói giyói goi de. Toi ziín endilla manúic ókkol rastar mazé fulic ókkolottu ki gorá forer, oñsá forer diyó so hondilla gorí palimenor saidottu manúic ókkol ói giyói goi. Toi báiyain, ei ziín fas goríbolla sar, íinor mazé ziín MP ókkol asé opposition partyr, íinne na ziyólot zaibou, toi public héng gorér. Onoráttu ekkán jinis buzá foribó de, democracy hótom ói zargói de. Democracy óile maincé ziyán gorí fare yían gorí nofaribó. Zeri president e ziyán hoó, maincéttu yían gorá foribó. Toi sirif opposition ottu ki gorá foribó de no? Ziyólot za foribó de no? Manúic ókkol ziyán democracy asé, manúic ókkol ziyán azadi asé, yíanor zibá president asé, íbaye hári loi félaibolla saádde, president ottu zeén mone hoó héng goríyoré decóre solaibolla bóli kucíc gorédde, buijjó né báiyain? Étolla public ókkol ó e hálot yían dekí rastat aigiyói goi. Te mamela endilla serious ói giyói de, ziín special force ókkol asé, special óile ziín military no, military te lammé de, onora só military gari loi só, endilla military ókkol uddú lamiyóre ai aiyóre rastar mazé manúic ókkolore oñser, ziín opposition leader ókkol asé, íinottú basaibólla bóli ehón president asé, zibá asé, íbaré ki goijjé, oñsé. Toi oñsé baade kintu bill to fas gorí nofaré, kintu sorkar íba ehón asé hísafe sorkar íba dhor óiye, kiyólla sorkar íba aró kessú gorí fare, opposition leader ókkol íinoré dóri félait fare, yátoba manúic ókkol ziín asé, toi íinoré ki gorí fare, golai félait fare. Ziín manúic ókkole protest goré, éilla manúic ókkole golai dóri dóri golai félai diye asé. Ziín protest goré, side ottu aiyóre éilla aró goríba asé. Kintu ére ziín military ókkol asé, un buzonor military, bekkún ek dhoilla military hodún ottu basaibólla goillé eri parliamentor bútore, kintu ar hodún hodún military báfe de, ei mamela, ei bill fas óile añárálla ki faida óibo, public olla faida ki faida óibo, tará nizor nize báfiyóre hodúne basaibólla bóli no za. Toi South Korear itihas yar age ziín soillé íin óile beci hótornak, ére beci raza endilla dag foijjé de ar mari félai de endilla beci asé South Korear itihas ó endilla. Toi báiyain, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, aró onora bekkún support gorí zaiba. Toi onora yó añáre support gorí zaiba de, onora añí fura fur acá gorí.